Sahabat yang dikasihi, di dalam keadaan hidup yang dihimpit dengan berbagai jenis cabaran dan permasalahan pada ketika ini, sudah pasti hati dan jiwa kita juga berasa kusut dan terbeban. Kita berasa bingung dan tertanya-tanya tentang bagaimanakah nanti keadaan hidup kita pada masa yang terdekat ini dan juga pada masa yang akan datang. Ramai yang tidak menjangka dan tidak bersiap sedia untuk menghadapi cabaran hidup yang begitu dahsyat dan luar biasa ini. Ini menyebabkan kerisauan kita semakin bertambah dan jiwa kita berkocak dengan kecelaruan dan tekanan. Rasanya sangat sukar untuk mendapatkan ketenangan dan kedamaian di dalam hati kita, bukan? Pada masa sebeginilah ramai orang sangat merindukan kedamaian dan sering mengambil beberapa ketika untuk merenungkan keadaan hidup mereka dan berdoa agar ianya akan dapat menolong dalam menenangkan fikiran. Bukan saja bagi umat percaya, bahkan bagi mereka yang belum mengenal Tuhan juga akan mulai mempunyai rasa kebergantungan penuh dengan Tuhan kerana mereka telah merasai kehilangan upaya mereka untuk mengendalikan kehidupan mereka sendiri. Berita baik untuk kita adalah Alkitab mengajarkan bahwa kedamaian yang sejati, yaitu damai sejahtera dengan Allah, datang dari Anaknya. Rasul Paulus berkata dalam Roma 5 ayat 1, sebab itu kita yang dibenarkan kerana iman, kita hidup dalam damai sejahtera dengan Allah oleh kerana Tuhan kita, Yesus Kristus. Tanpa Kristus kita adalah seteru Allah. Oleh kerana dosa, maka kita telah terpisah daripada kemuliaannya. Maka amat sukar bagi kita untuk mengambil bahagian dalam payung kasih karunia dan kedamaiannya. Namun begitu, syukurlah dan terpujilah Tuhan kerana kita telah menerima pengorbanan Yesus, maka kita telah didamaikan dengan Allah dan perseteruan antara kita dengan Allah pun segera berakhir. Kolose 1 ayat 20 mengatakan, dan oleh Dialah Ia memperdamaikan segala sesuatu dengan dirinya, baik yang ada di dalam bumi maupun yang ada di sorga, sesudah Dia mengadakan perdamaian oleh darah salib Kristus. Kini Allah memandang kita sebagaimana Kristus telah menempatkan kita, yaitu kudus dan tidak bercela dan tidak bercacat di hadapannya. Semua ini pasti oleh kerana kekudusan Yesus Kristus itulah yang telah menaungi segala kelemahan serta kecelaan dosa-dosa kita. Namun demikian, berdamai dengan Allah tidak bererti hidup kita akan bebas daripada masalah. Apa yang seharusnya membezakan kita dengan mereka yang belum memiliki perdamaian itu adalah bahawa kita akan diteguhkan sementara kita melewati masa-masa kesukaran sebegini. Yesus berkata kepada para pengikutnya dalam Yohanes 16 ayat 33, semuanya itu kukatakan kepadamu supaya kamu beroleh damai sejahtera dalam aku. Dalam dunia kamu menderita penganiayaan, tetapi kuatkanlah hatimu, aku telah mengalahkan dunia. Ya, Dia telah katakan bahwa kita tetap akan menderita penganiayaan di dunia yang kejam dan berdosa ini. Tetapi pada masa yang sama, hati kita mempunyai pengharapan besar bahwa pergolakan yang didatangkan di dunia ini tidak akan menggugatkan ketenangan, kedamaian yang kita peroleh daripada Kristus Yesus. Oleh kerana Kristus Yesus, maka damai sejahtera Allah yang sejati akan mampu memenuhi hati kita. Marilah kita percaya kepada janjinya dan belajarlah untuk menumbuhkan roh kedamaian itu di dalam hati dan jiwa kita. Sekian saja untuk kali ini dan semoga kita bertemu lagi. Tuhan memberkati.